Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. 2026 cacawn ning a ni i kan rel hngami Baibal Isaiah a ngan 38 a hme pakhat in pariat, 21 in 22. Hezekiah zawtnak le damṭhannak. Cu caan lio hrawng ah cun siangpahrang Hezekiah kha a zaw i a thi dengmang. Profet Isaiah Amos fapa kha amah zoh ah cun a va kal i, Bawipa nih zeizong vialte kha ningcang tein chia dih seh, zeicahtiah a dam ṭhan ti lai lo, a ti. Cucaah cun thih awkah i tim ko, tiah a va ti. Hezekiah cu vampang leiah khan aa mer i thla a cam. Bawipa, na rian zumh awk tlak te le lungthin tak tein ka ṭuan kha philh hlah. Cun tuah seh ti na ka duhmi tuah kaa zuam zungzal zong kha philh hlah, tiah a ti i lungtho ngaiin a ṭap. Cun Bawipa nih Isaiah cu, Hezekiah sinah khan va kal law, na pu David i a Pathian, Bawipa keimah nih na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh. Kum 15 kan nunter rih lai. Nangmah le hi khua Jerusalem khua hi Assiria siangpahrang kut chungin kaan khamh hna lai i hi khua hi ka huhphenh lai, a ti, tiah va chim, tiah a fial. Isaiah nih cun a leh i, Bawipa nih a biakamnak cu a tuah lai ti hngalhnak caah hmelchunhnak pakhat aan pek lai. Cu hmelchunhnak cu hihi a si lai. Siangpahrang Ahaz nih a sermi nitahnak kheng ah khan Bawipa nih ni thla cu dikari 10 hnulei ah a kirter ṭhan lai, a ti. Cuticun ni thla cu dikari 10 hnulei ah khan a kir ṭhan. Isaiah nih siangpahrang cu, Theipi in sibang ser law, na hma khan i thuh law na dam lai, a ti. Cun siangpahrang Hezekiah nih cun, Biakinn ah ka kal kho ṭhan lai tinak ah zei hmelchunhnak dah a um lai, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 12 a hme pakhat in pariat. Sabbath kong. Cu hnu tlawmpal ah khin Jesuh cu Sabbath ni ah lo kha tan pah in a kal. A zultu hna cu an rawl a ṭam i cucaah favui kha an zun i a fang kha an ei. Cucu Farasi mi nih an hmuh hna tikah Jesuh cu an thawh i, Zohhmanh, Sabbath ni ah tuah lo ding timi kha na zultu hna nih an tuah, an ti. Jesuh nih cun, David le a mi hna cu an rawl a ṭam tikah khan David nih zeidah a rak tuah ti kha nan rel bal lo maw? Pathian inn chungah pei a lut i changreu thiang cu a ei kha. Kha changreu kha amah nih siseh, a mi hna zong nih siseh, an ei awk a si ṭung lo. Tlangbawi lawnglawng nih pei an ei phung a si kha. Cu pinah Sabbath ni fate tlangbawi hna nih biakinn chungah Sabbath phunglam kha an buar lengmang nain an sual lo timi kha Moses nawlbia chungah nan rel bal lo maw? A ngaingai ti ahcun biakinn nakin a ngan deuhmi pei hika ah hin a um cu. Cathiang nih, Ka duhmi cu sa in tuahmi raithawinak hi si loin zaangfahnak a si, tiah a timi kha a sullam rak hngal u law cu a sual lomi kha sual nan phaw hna hnga lo. Zeicahtiah mi Fapa cu Sabbath cung bawi pei a si cu, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min ka thangṭhat. 2026 July thla ni 17 nihin ni hna ah Khrihfabu pi nih rel dingin Baibal a kan timhpiakmi Matthai thawngṭha dal 12 relnak pakhat in pariat chung ta hi an si. Hi chungah a tawinak in kan van char si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih le zultu hna cu Sabbath ni ah khual an tlawng i cu ahcun an paw a ṭam tikah a zultu hna nih favui kha an sih pah hna i an ei pah hna. Cucu Farasi mi hna nih an hmuh hna tikah zei ruangah dah Sabbath ni ah tuah lo hnga dingmi na zultu nih an tuah tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia an hal i an mawhchiat. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu David le a mi hna nih an tuah lo hnga dingmi pei an tuah ko kha biakinn chung i an chiahmi changreu thiang kha tlangbawi lawnglawng nih a ei hnga dingmi a ei khawhmi changreu si. Sihmanhsehlaw David le a mi hna nih an ei ko kha ta. Anmah tlangbawi hrimhrim kha biakinn chungah Sabbath phunglam kha an buar lengmang nain Moses nawlbia chungah an sual lo ti kha nan rel bal lo maw tiah a ti hna nak le amah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun mi fapa hi Sabbath cung bawi a si kha nan hngal lo maw? Raithawinak sa hi Pathian nih a duh taktakmi a si lo i zaangfahnak tu hi a duh deuh timi kha a sullam nan rak hngal lo maw tiah. kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a leh hna nak kha kan hmuh khawh. Kan biak kan Pathian nih zeizong thil vialte hi a ser tikah nikhatnak ni in niruknak ni tiang a ser i nasarihnak cu aa din. Nasarihnak cu thluachuah a pek i a dang ten a chiah timi cu Biakam Hlun ah fiang tein kan hmuh khawh. Pa chan ah kan biak kan Pathian nih nawlbia pahra a rak pek hna i cu chungah Sabbath ni kha nan ulh lai ti zong in nawlbia fel tein a pek tak hna. Sabbath ni a ul lomi hna cu an phunhawi chungin ṭhawl an si lai i an nunnak hrimhrim lak thah an si lai ti kha Exodus 30 le dal khat relnak 14 ah kan hmuh khawh. Cucu Sabbath a ul lomi hna i an inn hnga dingmi dantatnak a si. Sihmanhsehlaw Sabbath ulhnak ruangah an co hnga dingmi thluachuahnak a um ve. Cucu Isaiah 50 le dal riat relnak 13 in 14 ah kan hmuh khawhmi cu Bawipa nih Sabbath ni cu nizarh ah nan rel i cu ni ah cun nanmah duhnak tuah kha nan i sum i kan i zarh cu nan sunhsak i nan upat i cu ni ah cun khual tlawng lo le rian ṭuan lo le holh sawsawh loin nan um ahcun ka rian nan ṭuannak chungin a chuakmi lawmhnak kha nan hmuh lai. Vawleicung mi vialte kha nanmah cu kan upatter hna lai i nan pu Jakob ka pekmi ram kha nanmah nih nan co lai. Hi bia cu Bawipa nih ka chim, tiah a ti. Cucu Sabbath a ulmi hna nih an co hnga dingmi thluachuahnak cu a si. Sabbath ni ah khualtlawn a ngah lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih le lamkaltu pawl hna cu khual an tlawng. An tuah lo hnga dingmi Sabbath phung nih a onh lomi cu an tuah. A si ahcun cucu a sual maw tiah kan ti si ahcun duhdawtmi u le nau nu le pa hna, kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha Pathian a si i ni vialte a thiang i Pathian nih thiang tein a chiah i Pathian nih ai dinmi ni, ni le khua, kum le khua cung i bawi a si kha an hngal lo. Duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, a si si ahcun Thiang Thlarau kan chan ah hin ta zeitik ni hi dah ni thiang ah kan chiah i hi ni ah hin rian ulh in Pathian kan thangṭhat kan ti si ahcun Biakam Hlun chungah cun zarhkhat chungah ni sarihnak ni, atu kan holh in kan chan tiluan holh in kan chim si ahcun Saturday, Kawl holh in Sani nih Laiholh in cacawn ni ruk tiah kan timi ni khi Baibal chung bia in cun ni sarihnak ni a si i cucu Sabbath ni a si. Pa chan ah cucu ni sarihnak ni cu Bawipa nih Israel miphun vialte cu a ulhter hna a si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar chan a rak phak tikah Thiang Thlarau chan ah cun cu ni sarihnak ni cu kan ul ti lo i a nikhatnak ni ti a si lo le a niriatnak ni ti a si i nikhatnak ni ti le niriatnak ni ti hi a sullam ai khat i cucu atu kan holh kan chan tiluan in cun Sunday, Taninganui, Zarhpini kan timi hi zarhkhat chungah an i khatnak ni kha a si timi kha van theihter ka duh. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, kan Bawipa Jesuh Khrih cu mi vialte a kan tlanh i vailam cungah thihnak a in i nikhatnak ni thengtheng ah a tho. Amah a zumtu mi vialte cu thawhṭhan fa te kan si caah lamkaltu pawl nih an chimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi thihnak in thawhṭhan hlah sehlaw cu rethei kan tuar i hi tluk in kan chim kan rel i thawngṭha kan phuanmi vialte hi hlennak men a si hnga tiah a ti. Cucaah cun lamkaltu hna nih a chanchan in an ṭuan hnawhchanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah a thihnak tiang lawng kha si loin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cungah tangdornak a rak chuah i temnak a in i kan caah a thihnak vialte hmual a ngeihtertu, sullam a ngeihtertu cu a thawhṭhannak ah khan si. Cucaah cun kannih hi thawhṭhan fate kan si i hmailei chan ahcun hi an i khatnak ni ah hin Pathian an biak lai i Pathian sinah thianghlim tein pumhnak lianngannak an tuah lai timi hi Biakam Hlun chungin a rak langhter chung cia. Leviticus dal 20 le dal thum relnak 33 in 36 lakar ah kan hmuh khawhmi cu cun Bawipa nih Moses cu a chawnh i Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah, hi thla sarihnak thla ni 15 ni hin ni sarih tiang Bawipa ca deu puai a si lai. A nikhatnak ni ah a thiangmi pumhnak a si lai. Rian fak zeihmanh nan ṭuan lai lo. Na sarih chung Bawipa sinah mei in thawinak nan pek lai. Na rianhnak ni ah a thiangmi pumhnak nan ser lai i Bawipa sinah mei in pekchanhnak nan tuah lai. Mah cucu a liannganmi pumhnak a si. Rian fak zeihmanh nan ṭuan lai lo tiah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun duhdawtmi u le nau nu le pa hna, an i rianhnak ni ti a si lo le an i khatnak ni ti a sullam ai khat i cu ni ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan i thawhṭhannak fate a simi kannih vialte hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak ni ah cun Pa Pathian cu sunparnak kan pek i kan Pathian cu thangṭhat upatnak sunparnak kan pek ni a si. E cucaah cun duhdawtmi u le nau nu le pa hna Marka thawngṭha dal hnih relnak pakul le pasarih chungah Sabbath cu minung caah pei ser si cu minung cu Sabbath caah ser a si ṭung lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. E cucaah cun duhdawtmi u le nau nu le pa hna Sabbath cung bawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi vialte kanmah caah hin Biakam Hlun i rak hmanmi ni sarihnak ni kha ulhmi ni ah si ti loin kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan ni tu kha Pa Pathian sunparnak kan pek ni cu a si. Biakam Thar chan lamkaltu chan hrimhrim ah hin atu i zarhpini kan timi Sunday zarkhatnak an i khatnak ni hi an rak hmang cang maw ti kan zoh si ahcun Korin khuami hna mithiang Paul nih a voikhatnak ca a kuatnak dal 16 relnak pahnihnak ah zarhpini fate in nan hmuhmi a tlawm a tam ning cio khan phaisa nan rak i thawh lai i nan rak khon lai ka rat tikah phaisa kholh herh ti lo ding in tiah a ti. Dudami u le nau nu le pa hna cucu zarhpini i an i pumhnak ah thawhlawm an kholhmi kha a si i cucu mithiang pawl nih ka rak lak te lai tiah a chim duhnak a si. Nihin ah zarhpini fatin te ah Catholic Khrihfabu pi nih thawhlawm kholhnak kan ngei i zeimawzat cu kan zungchuk a simi Vatican ah kuat a si i zeimawzat cu kan Kawlram chung CBCM tiang kha kuat a si. Zeimawzat cu kan sinsu kan pengram nih khan Khrihfabu caah le biakinn ca khan hman a si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun lamkaltu chan hrimhrim ah zarhpini zarhkhatnak ah an i khatnak ni ah Pathian cu thangṭhatnak an pek i ulhnak in caan an hmang ko ti cu kan hmuh khawh a si. Duhdawtmi u le nau nulepa hna a si ahcun cu zarhpini kan timi zarhkhat chungah nikhatnak ni lawng ah maw Pathian kan biak lai kan ti a si ahcun a si lo. Nifatin te nikhatnak ni, nihnihnak ni, nithumnak ni, nilinak ni, ninganak ni, niruknak ni, nisarihnak ni, nifatin tein Catholic bupi nih cun siangbawi umnak hmun ahcun Jesuh Khrih thisa raithawinak nifatin te Pathian cu a biak a si. Nifatin te hi Pathian kan biak awk a si. Thawngṭha rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuah an pe hram ko hna seh. Bulrai thlisar hra lungrawn khuazung maw ai thling kikin thla a zau tuksum hrirai tawn lai phang hoi dawt sa tial tlei hman sum ting hmul thi ling e chung tling in khar khum in maw kan ther le kan phan Aw Pathian sem thiang lo pulrai chia hi cutin lunglawm le thanuam i kan tlong leng ngam ve lai nangmah thawngin kan therphannak sia a rem hnga. Kan biak run in nuam zong rai run in ko a hluan rizung mual liam cheukhat ruak man hum ngam lo te lungtu ti riam tawk in tuam hlawm thiam awk ṭha lo a poi tuk e rai sia kan ram na rak lut hi Aw Pathian chem thiang law pul rai chia hi. thinlung lawm le thanuam in kan tlung leng ngam ve lai. Nangmah thawngin kan therphannak sia rem hnga. Atu cu Laimi chungin mifim, cathiam, minthang hna kong kan theihnak caan a si lai. Sayaci Dr. Bawi Hu. Sayaci Dr. Bawi Hu cu Hakha peng Zokhua ah Rev. Sang Fen le Pi Kawl Dong nih 1933 kum April thla nikhat ni ah an hrin. A chuahpi unau pahra lakah a panganak fapa dawh a si. A pa nih Bawi Hu le Khual Hmung tiah min a sak. 1941 kum ah Zokhua Lai Sianginn ah Sayaci Zo Mawng kuttang ah cacawn hram aa thawk. 1942 kum ah Laica tangkhat a awng nain Japan ral a thawh ruangah sianginn cu khar a si caah an khua ah a kir. 1945 kum ceu in sianginn cu an hun ṭhan caah tanghnih ah a lut i 1948 kum ah tangli cu pakhatnak in a awn caah Sayaci Hrang Hmung nih vok a rak thahpiak. 1948 kum cun Hakha Private Middle School ah Mirang ca tangli a hung kai i acozah nih scholarship in Pre-Medical Course Central State High School, Yangon ah ca an rak cawnter. 1954 kum ah Pre-Medical camipuai cu a sungh caah Tuition Christian High School ah tanghra cu a cawng i a sungh ṭhan caah Zokhua Private Middle School ah 1955 in 56 kum chung sayaci a ṭuan. 1956 kum in Memyo Colgate Memorial High School ah tanghra cu a nolh ṭhan i 1958 kum ceo ah a awng. Mah hnu cun cozah nih Falam peng Tibual State Middle School ah JAT in an kuat i 1959 kum ah Zokhua State Middle School ah JAT headmaster in aa ṭhial. 1960 kum June thla in Mandalay Teachers Training College ah JAT kai dingin Saya Thla Kham he cozah nih an auh hna. Aa remcaan lo ruangah mah training cu kai loin university tu ah kai dingin aa tim ṭhan. Sayaci Bawi Hu cu 1960 kum in Mandalay University ah a kai i 1962 kum ah ISC a awng. Sayamah Satum nih 80 a bawmh. A har caah University Training Corps ralkap ah a tla i ralkap uniform he cun nifatin sianginn hi a kai tawn. Thlakhat ca rawl man cu 43 le cacawn man fang 15 an pek. 1960 in 61 kum ah Mandalay University Chin Students Union Vice President, 1961 in 62 kum chungah President a ṭuan. Mandalay University Students Christian Movement ah Secretary ah an thim. 1962 kum ah Yangon Institute of Education ah aa ṭhial i cacawn cu a peh ṭhan. Yangon University Hill Chin Students Union i thim caan a cu i Union Hall ah thimnak cu tuah a si i amah cu President ah an thim. A rauhhlan 1962 July ni 7 ni ah General Ne Win cozah ralkap nih University siangngakchia cu vok kah le ui kah in a kah duahmah hna caah Education Minister Colonel Hla Han sinah vanlawng hlannak nawl a hal i pali an hlanh caah Yangon in Kalaymyo ah Chin ngakchia vialte cu tlunter dih an si. Chinmi caah rianṭuan ngam paralṭha pakhat cu a si hrim ko. 1964 kum ah BA, BEd a awn cangka in Kalaymyo Chin Usi zung in rian soknak sohluah an kuat i 1964 September ni 14 ni ah Zokhua State Middle School ah headmaster in an kuat. 1966 in 68 kum chung Tlauhmun ah 1968 in 71 Zokhua ah 1971 in 74 tiang Lungngo ah a ṭuan. 1971 kum ah BEd a awng. Cun Zokhua peng nih Hakha Kankaw lampi cu an tuk i mah committee ahcun lutlai 1968 in 91 tiang a ṭuanpiak hna. Hakha Kankaw motor lam cu 1971 May thla ni 14 ni ah Zokhua ah hunpiak puai an tuah i Chin Usi Ohkaṭha Pu Pu Son Kho Lian le upa hna nih hunnak cu an tuah. 1971 in 74 tiang Lungngo ahcun rian cu a ṭuan lioah sianginn le sayaci umnak inn a thar in a thar in a sakpi hna. Lotaw khualu in Lungngo in Vawti tiang motor lam alignment a zohpi hna i cu lampi cu khuapi in an tukter hna. Khuachung lam Falong 7 tiang pe 12 tluk in nihin ni tiang Sayaci Bawi Hu lam an ti. 1974 September thla ah Surkhua ah an ṭhial i 1977 June thla ah Zokhua ah an ṭhial ṭhan. Cun cu kum September thla le October thla chungah Mandalay Division ah 49nak cawnnak ah a va kai ve. 1978 January thla ni 2 ni ah Zokhua Ohsuh in Myone Kuzale ah an thim i cu kum March thla ni 2 ni ah Hakha Peng People's Council EC Secretary 1978 in 81 tiang Hakha Peng People's Council Work Inspectorate Committee Chairman 1981 in 85 zong ah siseh a rak ṭuan. 1981 in 84 tiang Hakha Phaizawng Tennis Club President a ṭuan. 1978 October ni 3 ni ah Shan State Pinlung SHS Headmaster ah promotion an pek i sayaci rian cu a lang in a lut i Myone Council EC Secretary rian cu a ṭuan ko. 1985 November ni 8 ni ah ramrian in aa dinh hnu ah Hakha Chin State Education Office ah join in an chiah chung. 1986 February thla ah BEHS No. 2 Tedim ah an kuat i a rauh hlan ah Lawbual ah an ṭhial. Sianginn velchum ah farkung kung 3000 a cinter hna. 1987 November thla ah Hakha No. 1 BEHS ah an ṭhial i 1988 April ni 24 ni ah Chin Christian Literature Society thimnak an tuah i amah cu president ah an thim. 1989 July thla ah Falam No. 1 BEHS ah an ṭhial i 1991 February ni 15 ni ah Township Education Officer in Magway ramṭhen Setoh Ketaya ah promotion in an kuat ṭhan. 1994 August thla ah Hakha ah an ṭhial ṭhan i 1995 August ni 26 ni ah kumtling pension a la. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.